Коня? Коня на куче, конечно. Кациша коня на куче? Это видно, как ты зовешь моя реклама. И ты си сама залюбил? Како си се залюбил, да видим. Йо, што си ти залюбен. Па то е чудно. За, на овако е на све стране залюбен. А си ти срещу залюбен? Колко си ти залюбен, да видим. Колко, покажи ми овако, колко. Толико? Па то е невероватна љубав. Па шта друго да урадимо, него само да ја пустимо? Нека се воле, брате, шта има веза, јел тако? Ти се зовеш исто Ана, па хочеш да менјамо ову Ану за твоју. Нећеш? Молим те. Хочеш воде? Ајде, чек само да видимо како то изгледа бити момак и девојка. Ајде видим како то изгледа бити момак и девојка. Добро, изгледа стидљиво. Па изгледа и неодлучно. Šta vi šapućete, ko da on ne zna šta je momak? Nećemo da ih postiđujemo, nećemo. Sedite na svoje mesto, jedan veliki aplauz za ovo dvoje malih. A tebi se pije vode. Dođi čuro vam. I odvezala ti se petla. Au, ali ti imaš problema. Kako se zoveš? Tamara. Tamara? I ovoj Tamarice, i ovoj Tamarice, koliko imaš godina? Tri. A što piješ vodu? Zato. Ma zašto? Zato što mi mama uvek daje da piješ vodu. Mama ti uvek daje da piješ vodu? Da. A što mi pijemo vodu stalo? Zato što smo žedni? Da. Da budemo živi? Da. Pa ajde da budemo živi, sad ću ja da odvedem Tamaricu da pije vode. Ali pre toga moram nešto da najavim. Ovde u gostima imamo nekog jako simpatičnog. Nije neko, nego Boga mi... Koliko vas ima ovde iz Zrenjanina? Iz Perleza? 100. Ima njih 100 iz Perleza? Šta? Ček da vidimo koliko ih ima na telefonu. Alo? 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 Dobar dan. Dobar dan. Ko je to? Ivan. Ko? Ivan. Ivan? Da. Ivane, odakle se ti javljaš? Iz čega? Iz Čente. Iz Čente? Pa mi Perleza bliže. Iz? Čente. Pa iz Čente, dobro sam rekao, šta? E, Tamara ovde. Dobro, Manda ovde, a Tamara je kod mene u rukama. Kako si? Čente! Pa dobro, a odakle si, da će kaže dobro sam? Dobro sam. Eto, znam. Eto više. Hvala su nam veze loše, ali dobro. Tu i tamo, plus minus, beskonačno. E, a kaži mi, koliko imaš godina?